Тоҕо Россия Конституциятыгар хамнас алын кээмэйин уонна социальнай төлөбүрдэр индексацияларын киллэрэр ордугуй? Туох көмүскэллээх буолуохпутуй? Эһи ити икки ыйытыыга бэйэҕит туох этиилээххитий, санаалааххытый? Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалаатыбыт, онон үлэсиэххитин сөп. 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ, итиэннэ студияҕа нүөмэрбит төрдүн 2 38 97. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн бүгүн биһиги ити сүрүн кэпсэтэр тиэмэбит төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэриигэ тохтуохпут итиэннэ ити хамнас алын кээмэйин итиэннэ социальнай төлөбүрдэри индексациялааны киллэрии туох көдьүүстээх буолуоҕай онуоха эһиги эмиэ бэҕэр этиилээх санаалаах буолахатын үлэстиэххитин сөп. Ону ааһан билигин оттон цифровой экономика сайдыытыгар эмиэ нэһилиэк олохтоохторун тыа сиригэр баар дьону-сэргэни бу элбэх мен докумуоннарым диэн элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ элбэх саҥа өҥөлөрү оҥорор буоллулар. Ол туһунан эһиэхэ сырдатыахпыт, онон болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Этиэппитин курдук нүөмэрдэрбитигэр эһиги санааларгытын үллэстэҥҥит, эрийэн кэлиэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Бириибитин өтө сонуннартан саҕалыахха ол курдук Аллараа Бэстээхтэн Хабаровскайга тиийэр поезд сырыытын сырыыта олохтонно. Бу сайыҥҥыттан ааспыт сайын 2019 сылга биһиги республикабытыгар эмиэ биир улахан бэлиэ түгэн буолбута. Ол биир бэлиэ түгэммит ити дьону таһар тимир суол пассажирскай оттон поездтар кэлбиттэрэ буолар. Онуоха бу Хабаровскайга диэри тиийбит поеһы мин биир идэлээх Максим Гоголев тиийэн атаарбыта. Онно сылдьан оҥорбут материалын эһиэхэ билигин көрдөрүөхпүн баҕарабын баһаалыста. Үтүө сарсыарданнан Дьокуускайга сэттэ чаас биһиги бу автовокзал, автовокзал страна чудес кэлэн турабыт. Бүгүн олунньу түөрт күнүгэр Дьокуускайтан Хабаровскайга дылы иккиһинэн, остуоруйабытыгар иккиһинэн рейс тэриллибит. Сөп? Ол курдук биһи бу автовокзалтан, Дьокуускайтан хара сарсыардаттан хайдах Хабаровскайга дылы тиийэрбитинэн сюжет уһулаары гынабыт. Көрөргө курдук, Дьокуускайтан Аллараа Бэстээххэ дылы автобустар тэриллибиттэр. Биирэ оҕо киэнэ, биирэ улахан дьоннор киэннэрэ. Приобрести билет или еще раньше? Раньше. Во сколько? Бэстээххэ дылы барар билеттары сарсыарда алтаттан кэлэн мантан ылыаххытын сөп, эрдэттэн ылбатах буоллаххытына. Вы здесь можете материал подготовить. Поеһынан бастакыбын баран эрэр. Сөп, ол аата бу хара сырдатан уһуктан туран автовокзалга тиийдигит. Уонна Нерюнгригэл суолгутугар тирэнниир батта. Манду автовокзалтан бистээхэ регулярнай автобус сылдьара эһиэхэ төһө удобно диэханыгытый? Атын үчүгэй диэханыбын. Манна кэлэн хассырда кассаттан билет атылаһан баран автовокзалтан ЖД вокзалга дылы трансфер болар булады. Наше предприятие осуществляет перевозку пассажиров с города Якутска до станции Нижний Вестях круглогодично. То есть в зимний период это у нас ходят автобусы регулярно по расписанию, то есть ну, в соответствии с расписанием поезда. В весенний-осенний период, в момент распутицы мы используем суда на воздушной подушке для доставки пассажиров. В летний период мы используем теплоход и катера. Бу курдук Бэстээх поездной станциятыгар тиийэн кэллибит. Суолбут примерно биир час курдук буолла, 7:15-тэн сарсыарда Дьокуускайтан 8:15-ка дылы автобуһунан тиийэн кэлэбит. Уонна бастатан туран, билиэккит суох буолаана биһи касса диэки ааһа турабыт. Көрөргө курдук хара сарсыардаттан билиэт ылааччылар элбэхтэр. Бүгүн холобура уонна хас киһи барарын чуолаан начальниктан ыйытыахпыт. Бу вокзал дьиҥинэн биһиги 2011 сыллаахха манна Аллараа Бэстээххэ тимир суол аҕаларбытыгар уже туга баар этэ. Атын быйыл буоллаҕына дьэ бу от ыйын сүүрбэ күнүгэр киллэрбиппит республика күнүгэр. Онон буоллаҕына, этиэххэ наада, быйыл дьэ кырдьык бу Саха сиригэр олорор дьон бары ханаалара туолан, билигин саҥа тимир суол кэлэн, оттон пассажирдары тиэйэргэ үчүгэй балаһыанньа үөскээтэ. Бу поеһынан бүгүн 155 киһи барда. Бүгүн Хабаровскайга бу туох вагонунан беспредседательный вагонунан 13 киһи бар. Уонна буоллаҕына сон этиэххэ наада Благовещенскайга төрдөн киһи, уонна Нерюнгрига 95 киһи. Ну, бу иккис этээскэ тахсан эрэбит. Манна зал ожидания кэтэһэргэ, пассажирдарга көрөргө курдук инбэлииттэргэ лифт эмиэ көрүллэр. Уоннаттан залы бэйэтин барытын көрдөххүтүнэ, театр курдук диэтэхпитинэ миигин кимнааны утарсыаҕа дии саныыбын. Хөп. Алгы хааман иһэбит уонна бу манна онно да бу көрүөххүтүн сөп. ЖД вокзал хайдах курдук көрүҥнээҕин. Хөп уонна буоллаҕына оҕолоох пассажирдарга туспа эмиэ хос көрүллэр. Алгы хааман иһиэҕиҥ. Манна оҕолорго эмиэ сүрдээх үчүгэй зал көрүүлээх эбит. Көрөргө курдук манна эмиэ бу кыра пассажир бэйэтин бириэмэтин кэтэһэн олорор. На данный момент сколько человек здесь работает? На сегодняшний день железнодорожный вокзал обслуживает 8 человек. Это билетные кассиры, уборщики, дворники. Угу. Люди с каким образованием могут работать здесь? Билетные кассиры – это предпочтительно высшее образование, и уборщики-дворники – среднеспециальное техническое образование. Угу. Собственно, где вы проживаете? Проживаем мы здесь, непосредственно, неподалеку от железнодорожного вокзала Нижний Бестях, построен рабочий городок для работников железной дороги. И как вам условия? Условия комфортные, у нас хорошая двухкомнатная квартира, благоустроенная, все удобства у нас есть, все хорошо. Бүгүн олунньу төрт күнүгэр иккиһинэн Хабаровскайга дылы барар уонна буһум биһи манна кэлэммит Хабаровскайга дылы тиийэр пассажирдары булан ыллыбыт. Здраволорун. Здраволорун. Акыт солгут. Мигалкина Александра. Халгаева Евдокия. Тоҕо жыдыннан бардыгытай? Оттон бастатан туран, конечно, туох чэпчэки сыаната, потому что кэлэ бара анарата самолетунан барар биир конец сыаната буолан курдуктаххар. Төтөрү кэлэгитер эмиэ жыдыннан кэлэ булах этэ. Эмиэ жыдыннан кэлэ төрдүскэ. Сөп үчүгэй айаннан тиийэрин. Тоҕус аҥаартан поеһы уже пассажирдар толорон эрэллэр. Көрөгү курдук онно биһиги Хабаровскайга барар вагоммут самый бүтэһик болор. Онно тиийэхэй. Иһирдьэ хайдах курдук быһыылааҕын купеларын көрүөххэйин. Манна холобура киирэн көрүөххэйин эрэ. Купеларын быһыылара бу былаана. Бу курдук буолар эбит. Сүрдээх бу барыта хаҥа. Сәпін көрәчілер көрөн кээһиҥ. Поезд туалета маннык буолар эбит. Я работаю проводником в Бестях Хабаровск. Мне моя работа очень нравится. Пассажиры у меня ездят очень дружелюбные, общительные. Чем могут себя развлекать пассажиры, которые едут до Хабаровска, то есть очень далеко? У нас есть шахматы, шашки. Если им скучно, берут, играют. Если захотят кушать, у нас имеется ресторан. Дьэ бу поезпыт айанныырын саҕалаата, эһигитини кытта эһигитини сырдаттылар. Бу ЖД-га хайдах Дьокуускайтан айаннаан тиэрэр эһигитини кытта Максим Гоголев уонна Андрей Лазарев. Аллара Бэстээх. Пассажирдарбытыгар баҕарыа этибит этэҥҥэ тиийэллэрин курдук. Үчүгэй баайытык айаннаан тиийдиннэр диэхпин баҕарабын. Тимир суолунан сыылыннаран поезд Хабаровскай диэки айанната турда. Оттон кырдьык даҕаны ити курдук биһиги эттилэр дии икки Икки төгүл чэпчэки ыһынаҕа барыахха кэлиэххэ сөп диэн буолла. Онон тимир суолунан айанныыргытыгар оттон ыҥырабыт. Барыта даҕаны бүгүн кэпсээбиттэрин курдук олус үчүгэй условия барыта оҥоһуллар эбит. Сынньанар буоллаххына аралдьыйарга саахымат дуомат кытта бар диэтилэр. Итиэннэ аһылыкка эмиэ ресторан эмиэ көрөллөр. Онон күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги бу Россия киин куораттарын диэки эбэтэр Уһук Илин регион диэки хайа эрэ куоракка барыаххытын баҕарбаллаххытына бу поезд өҥөтүн туһанаҥҥыт тимир суолунан айаннаан тиийэххитин сөп. Билигин элбэх киһи бу Аллараа Бэстээхтэн Нерюнгрига диэри айанныырын салгыр уонна олус астынарларын бэлиэтииллэр. Мин биир бэйэм бу поезд тимир суолга үлэлиир дьону тиийэммин эмиэ былырыын биллэрэ сылды уста сылдьыбыттаахпын. Онно көрдөхпүнэ бары идэлэрин толору баһылаабыт дьон үлэлииллэр. Поезд кэлэрин барарын олус үчүгэйдик кыраҕатык кэтииллэр. Манна эмиэ биһиги олохтоох оҕолорбут, ыччаппыт эти транспортнай техникум баар буолан үөрэнэн, идэлэрин баһылаан үлэлии-хамныы дьылларыттан киһи астынар. Биһиги салгыы кэлэр түһүмэхпитигэр мин докумуоннарым элбэх өҥөнү оҥорор киин саҥа өҥөлөрүн туһунан кэпсэтиэхпит. Цифровой экономикаҕа быһаччы үлэлиир киин оттон туох элбэх саҥа өҥөнү оҥорорун эһиэхэ анаан сырдатыаҕа. Онон көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ. Биһиги 8914 279 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp нүмердээхпит. Итиэннэ 42 38 97 диэн студияҕа баар нүмербитигэр эмиэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит хайы-үйэ суруйаллар. Онно күдээринэ күүрээн үчүгэй баар сериал баһаалыста бүтэримэҥ да диэн көрдөһөллөр. Ону хомойуох иһин бүгүн бүтэһик серията тахсар күнэ. Онон оттон салҕааһын баар буоллаҕына, ону сценарист уонна режиссер бэйэтэ быһаарыаҕа. Онон бүгүн түмүктүүр серияны хайаан даҕаны 9 чаастан көрөөрүҥ. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, онтон кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиибитин киириэхпит. Элбэх көрөөччүбүт аллара Бэстээхтэн Хабаровскайга диэри хас чаас айанныылларый, хас күн айаннаан тиийиэххэ сөбүй диэн ыйыталлар. Онуоха Максимын кытары сибээстэһэн ыйыппытым балтараа суукка диэн эттилэр. Онуттан балтараа суукканан биһиги онтон ити интернеккэ хоруйаларынан 34 чаас 34 мүнүүтэ эһиги поезд иһигэр олорор эбиккит. Онон балтараа суукканан киһи тиийэн сөп, ол гынан баран икки төгүл чэпчэки сыанаҕа диэн буолла. Биһиги биэриибитин салгыбыт уонна эппитим курдук бу мин докумуоннарым элбэх оҥон оҥорор киин икки бырыһыаннаах ипотекаҕа докумуоннары тутар буолуоҕа. Цифровой экономиканы олоххо киллэриигэ тутаах тэрилтэ өссө ханнык саҥа өҥөлөрү оҥороруй ол туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэҕиҥ. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар мин докумуоннарым элбэх оҥон оҥорор киин үлэһиттэрэ ыалдьыттылар. Пожалуйста, Кирилл. Ага, Ольга Мельвит, он и Михаил Жирков түкәнен. Спасибо. Спасибо кэбис. Ольга Мельвит, мин документарым тэрилтэ отделын салайааччыта, уонна Михаил Жирков, эмиэ мин документарым тэрилтэ отделын салайааччыта. Иккиэн тус-туһунан отделлар булахаттылар. Тус-туһунан, Ага. Чэ, туохтан саҕалыахха? Те саҥа хайысхаларга үлсэн ылсан үлэлэнэр арыыккит икки бырыһыаннаах ипотека. Билигин саамай оттон элбэх киһи талаһар. Буолуохтаах, онуоха хайдах үлэлиигитий, туох докумуоннарын тутаҕыт? Бу мин документтерим бу олунньу үһүс күн таһаалаатыбыт заявкалар тутарга бу дальневосточная ипотека диэҥҥэ. Хаҥа бу нэдиэлэттэн эбит Хаҥа бу нэдиэлэттэн бу хаҥалаатыбыт. Бу республиканское ипотечное агентствоны кытта договор түһэристибит, агентский договор диэн. Республиканское ипотечное агентство РИА диэн ити Дом РФ диэн хаамай сүрүн дальневосточный ипотекаҕа ол хаччы үллэрэр банк агена, официальный агена. Ол кини аатыттан биһи договор түһэрсэргэ заявка ылабыт. Хадах ол буолары үс түһүмэҕинэн документ тутабыт. Бастакы түһүмэххэ киһи кэлэр буоллаҕына кини бастакы одобрение кредита диэн кэлэр. Ол бастаан киһиэхэ кредит биэрэбит, туһуох диэҥҥэ документ биэр туттарар биһиэхэ. Ол 2 НДФЛ буолар, тугун туохтарын свидетельство о заключении брака, кэргэн буолуу, оҕолоох буолаҕына оҕолор свидетельстволарын туттарар. Ити бааҥҥа туттарар докумуона барыта бар. Бааҥҥа туттарар докуменнар барытын аҕалар, онно туттарар. Иккис түһүмэҕинэн буолар бу ипотека залог диэн буолар диэн, предмет ипотеки. Ол дьиэ булаҕын дуу или туох бэйэн дьиэҕин ханна эрэ залогка тура булаххына, онно кэлэн эмиэ документ биэрэҕин иккис түһүмэххэ ол. Үһүс түһүмэҕинэн буолар бу кредитин договоры илии баттааһын. А, оччоҕуна эһиэхэ докумуон, ол бастаан докумуону аҕалан биэрдим, тиргэл одобрение көҥүл ыллым уонна квартирабын көрдөөн баран эмиэ эһиэхэ тиийэбин. Аа, оннук. Да, оттон ханнык бааны кытары үлэлиирбин билбэккэ дьон биэриэхпин сөп. Мин этэрим курдук, бу билигин билиҥҥи туругунан биһи биир банкы кытта договор түһэрсэ сылдьабыт. Ол Дом РФ диэн. Ол республиканское ипотечное агентство нөҥүө тутабыт. Уонна заявка тутарбытын курдук биһи хас райоҥҥа бартыгар баабыт. Ону хас райоҥҥа бартыгар тиийиэххэ сөп бу район райоҥҥуттан тахсыбакка документ тутарыахха сөп. Урат Дьокуускайтан уонна Ньургиттан эрэ ураты. То есть да Очо Дьокуускайтан Ньургиттан ураты бары бу өҥөнөн туһанахтарын сөп улуустар. Самый. Наһаа үчүгэй эбит дии. Оччоҕуна кинилэр ол бааннарын талар кыахтара суох биир бааннар. Чопчу бу бааҥҥа диэн. Оттон ол таларга да диэн бырыһыан эрэ булла. Самое главное биһиэхэ дьоннорго бу доступный булар курдук банкалар услуга олин биһи сайпытыгар публичная оферта диэн таһаарбыппыт. То есть ол аата биллэрии атын бааннарга ким биһини кытта үлэлиэн баҕарар, ол киһи биһини кытта договор түһэрсиэҕин сөп ханнык банк. Ханнык баҕарар банк. банк. Пока ол Дом РФ диэн республиканское ипотечное агентство нөҥүө үлэлии сылдьабыт. Атын бааннары кытта эмиэ үлэлиэхпитин сөп заявка туттахтарына. Аха, чэ кинилэр ыыта иликтэр. Ыыта иликтэр. Ото бэйэлэригэр элбээн олорор буолуо. Улахан бааннар. Аны буолан сөп да. Дьэ, Ольга, эн дьэ саҥа өҥөлөрү көрдөхпүтүнэ өссө туохтар баалларый бу мин докумуоннарым өҥөлөргө? Марина эппиккитин курдук, билигин Саха сиригэр цифровая экономика күүскэ киирэн эрэр дии. Сайдан, аха. Сайдан киирэн эрэр. Ону өҥө туһунан кэпсэттэххэ, өҥө чэпчэтитин туһунан кэпсэттэххэ, цифровая экономика бастыҥ инструмена буолар. Ону биһи докумеммит центр күн аайы тыһыынчаннан дьоннорго өҥөлөрү оформляйдыырга көмөлөһөр, государственнай, муниципальнай өҥөлөрү кэлэн дьоннор оформляйдыыллар. Ону буоллар биһи ханнык вопростаахтарын, ханнык проблемалары көсөллөрүн күн аайы көрөбүт. Ол иһин уопсай улахан проблематын, уопсай веянияларын, уопсай вопростарын хомуйаммыт комиссияларга, министерстволарга, правительствоҕа эҥин предложение киллэрэбит чэпчэтиигэ. Холобур, пример диэтэххэ, урут сир очередын билээри Дьокуускай олохтоохторо многофункциональный центрга кэлэн заявление берэллэр этэ, онтон аҕыс күн кэтэһэллэр этэ, онтон дьэ биирдэ очередтарын номердарын билэр этилэр. Билигин буллаҕына, ол аҕыс күннээҕи процесспыт биһи биир эрэ мүнүүтүнэн билиэхпитин иһин. Ол хайдах? А, били тугунан? Интернетинэн? Интернетинэн, аха. Региональный портал Якутия туттаннар, личный кабинеттарыгар киирэннэр, ол биир мүнтэннэн уже очередтарын онлайн диэн болар, ол онлайн өҥө диэн болар. Ол оннук элбэх өҥөлөрү дьоннор чэпчэкитик, түргэнник ылалларын гына биһи үлэлиибит. Отон олох кыаллар дьыала эбит дигинэн аҕыс күнү кэтэспэккэ. Сэ аты улуустарын эмиэ барылар диэтибит. Онон билигин бу Горнай улууһугар холбонулларыбыт. Горнай улууһугар элбэх оҥон оҥорор киин Горнай улууһунааҕы салаатын сүрүн специалиһэ Елизавета Гаврильевна Агеева биһиэхэ бар. Елизавета үтүө Ачы Горнай олохтоохторо дьэ цифровой өҥөнөн туһаныларыгар хайдах көмөлөһөҕүтүй? Хата бу государственный портал үлэтэ күннэтэ тутуллар буолла. Аны биһиги дьоҥҥо аналлаах эти үөрүйэхтэри ыытабыт. Холобура, олохтоох дьаһалталары кытта хас биирдиилэрин кытта сөбүлэҥ быһыытынан олохтоох специалистар специалистарга уонна баҕалаах дьоҥҥо, нэһилиэнньэҕэ обучение үөрүйэх ыытабыт. Ону таһынан ити духовность киинин иһинэн үлэлиир централизованный библиотекаҕа школа третьего возраста 50 плюс диэн ол кини кини истээччилэригэр аналлаах биһиги курс компьютерной грамотности, ол иһинэн госуслуги порталга эмиэ үлэлиир, туһанар туһунан үөрэх ыппыппыт. Дьон ылынар. Дьон элбэх, күннэтэ дьон оттон биһи дьон наадыйарынан көрөн эттэххэ үксүн МВД услугаларыгар, ГИБДД услугаларыгар, эти Росгвардия услугаларыгар туох ханньана тас дойдуга барар кэм чугаһаатаҕына загранпаспорт оҥотторуута. Итиннэ били даҕатан эттэххэ, 30% скидкалаах төлөнөр государственнай пошлина. Ону дьон нэһилиэнньэ холобур истиһэн, билэн, көрөн, ыйыталаһан итинник электронный заявление биэрэллэрэ элбээтэ. От ити үлэ түмүгэ хайдах көстөрүй аһынаҕыр? Туохха хатар күдьүүһэ? Үлэ түмүгэ Онук статистика диэн пока биһиэхэ ол Кэлиитинэн көрөбүт. Холобура, биһиэхэ күннэтэ дьон инники кэлэн регистрацияланан баран, подтверждение оҥотторон, заявление ыытан бараннар, иккистээн кэлиилэрэ баар. Холобур, биһи көрөн нэһилиэк, улуус буоламмыт көрөбүт буолаа дии. Оннуттан ордук оттон, конечно, эдэр дьон туһаналлар мобильное приложение телефоннарыгар туруорунаннар электронно заявление ыыталлар. Ону таһынан оттон хастаах да дьон, холобур, аадьуо наллаан олорон кэлэннэр, бэйэбит үөрэниэ этибит, билиэ көрүө этибит диэннэр эмиэ кэлэн үөрэнэ сатыыллар түгэннэрэ бааллар. Ол иһин даҕатан эттэххэ, маннык электронно, холобур, нэһилиэнньэ бэйэтигэр туһалаах эбит диэн күннэтэ олоҕор чэпчэтии буолар буоллаа дии. Ону билэн, көрөн, холобура, ити семейнэй бюджетка даҕаны экономия буолар, холобура, государственнай өҥөлөрү туһанар буоллахтарына. Ол иһин дьон күннэтэ үөрэнэр, биһи онно онно үлэлэһэбит, онно оннук холобуруттан холобур эттэххэ, WhatsApp мессенджеры, Instagram приложениены холобур биһиги биир күннэн хатыыр буолбатахпыт. Оннотон киһи билэн, көрөн, ыйыталаһан, билэ сатаабыппыт киһи барыта туһанар дии. Ол курдук оттон порталы даҕаны холобура Никитин хаһан Бары туһанар буолуохпут диэн. Телефонугар туруп, оннук курдук диэн киһиттэн эрэнэпит хамыыбыт. Ото икки барыһына ипотеканы миһиги ылан эрэҕит? Ата бу олунньу үс күнтэн хаҕаламмыта документ тутуута. Аны пока биирдэ заявка пока киирели. Просто консультация быһыытынан дьон интириэһиргиир ыйыталаһар. Интириэһиргиир. Сөп, онон Горнай улууһун олохтоохтор кытаатыҥ тиэтэй. Мин докумуоннарым элбэх онон оҥорор кииҥҥэ сайаапканы биэрэххитин сөп. Сөп, дьэ махтанабын, Елизавета. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Ити курдук оттон дьон өйдөөбөт ол биһиги билигин наар хаддера техника буолардан аҕам хаста дьон өйдөөбөт курдук кэпсиибит. Ол гынан баран мин даҕаны тиэммин мунарым тэнэрим элбэх ээ. Холобура, мин докумуоннарым диэҥҥэ сөп. Онно хайдах көмөлөһөҕүтүй? Киһи барыта хаһан өйдүүр буолар итини? Ол аата мин курдук киһи өйдөөбөт буоллаҕына этэргэ дылы туох буоллаҕа дии. Биһин хаастыы дьон диэн Ити наһаа үчүгэй пример эттилэр Холобура, WhatsApp, Instagram скачивайдаан баран иһи көрөөтү үллү хайдах туттарбын билбэт этим була дии. Билбэт этигите. Ол гынан баран күн аайы, олох час аайы, мүнүүт аайы хорохтор тутталлар батта дии. Ол иһин опыт опытыннаннар барытын уже хайдах туттарга тугу гынарга барытын уже билэллэр. Ото госуслуга диэтэххэ биһи күнәй туттубаппыт. Холобура, сыл аҥаарыгар биирдэ, эбэтэр сылга биирдэ эрэ туттабыт көрсөбүт. Ол иһин көрүстэхпитин аайы хаҥа курдук буолар. Дьигинэн, дьигинэн күнээ көрдөххө, биһи күнээ көрөр буоллахпыт, биһиэхэ барыта өйдөнөр курдук. Ол иһин биһи... Ол хайдах өйдөөбөттөрүй диэх курдуктарай? Хайдах өйдөөбөттөр диэх курдук кырдьыктаҕына. Ол иһин биһи ол чаһыгар специалистарбытын иҥин наар үөрэтэбит. Ханнык дьон хайдах вопростаахтарын ин наар биһиэхэ тиэрдиҥ диэн санаалаах сылдьабыт. Ол дьоннор өйдөөбөт холобура биир кнопка ханан эрэ көстүбэт сиргэ сылдьар буоллаҕына, о бу кнопканы манан таһарыахха наада. Даже ол курдук кыра туохтары причиналары буламмыт бэттэх аҕалаһатыыбыт. Отон итиннэ буллаҕына холобура киһи кэллэ даҕаны тутатына били докумуоннарын киллэрин биэрэн бэйэтэ барар да бу икки бырыһына ипотекаҕа эбэтэр хайан даҕаны били ыйан кэрдэн биэрэр киһиэхэ тиийиэхтээх. Бастыгалаан туран кини банкаҕа эрийэ сылдьыан наада, төлөпүөнүнэн консультацияланан, баҕар үргүччү сразу онно ол түгэр сыыллан хаалыы бүтүнэн. Например, бу республиканский Эһиэхэ кэлэн баран ол эрийэрдэ. Кэлэ илигинэ. 5 6 999 дин нүмердээхтэ республиканское ипотечное агентство онно эрийэн бастаан консультациялаһаллар. Ол ханнык пакет документов, тугу туттарарбын, туох ирдэнэрин, мин хайдах олох ситуациям хайдаҕын кэпсииллэр. Онно кинилэрге опись документов диэн ыыталлар, этэллэр. Ол опись документынан кэлэр, оны биһиэхэ документтар туттараллар. А, чо бастан эһиэхэ консультация быһыытынан кэлбэттэр да? Оттон биһи консультациялыктан эһэ гынан ол туох өттүнэн уопсай дальневосточный ипотека туохтара условиялара. Доктора, оччоҕуна чопчулуоххара эйэнэ бу мин докумуоннарым кэлэргэ дальневосточный гектары ылбыт эрэ буоллахтарына кэлэллэр. Оох. Манна үс туох бар категория бар. Дьоннор кene бастакы категория эдэр ыал. 36 сааһын туоларык. А, чо бары программа барты кэлэр диэн ди. Ханнык киһи Эдэрдэргэ бу Соҕотох. 35 диэри диэн. Да, соҕотох туохтарга, төрөппүттэргэ от аталталан туга илик уонна бу 98 гектар ылбыт дьоннорго. Сөп, онон дьэ бүгүн бу кэлэҥҥэ тиһитиннэрин оҥорбуккутугар махтанабыт. Кырдьык, олус туһалаах эбит бу тыа сирин олохтооҕо этэргэ дылы улуус киинигэр киирэрэ тукура сиргэ кэлэргэ киһиэхэ барытыгар кыллыбата буолуо, онуоха улуус киинигэр киирэн мин докумуоннарым нөҥүө сайаапкаҕытын түһэриҥҥит икки бырыһына ипотекаҕа эмиэ хапсыаххытын сөп. Онон бу цифровой экономика сайдыытыгар өҥөнү оҥорор туһунан хайаан даҕаны туһанаргытыгар госуслуги күн аайы киирэммит үөрэтэргитигэр ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама кэнниттэн көрсөхпүт. Кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги Конституция хамнас уонна социальнай төлөбүр туһунан уларытыы киирии туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Онтон бу билигин би түһүмэхпитигэр быһа холбонуохпут. Ол иннинэ манна көрөөччүлэрбит эмиэ санааларын үллэстэллэр. Сериалы уһаттар эрэ диэн, хата бүгүн сериал туһунан олус элбэх дьон санааларын үллэстэр эбит. Уонна Мен мои документы нөҥүө социальнай көмө көрдүөхпүн сөп дуо диэн эмиэ ити ыйыталлар эбит. Итиннэ арааһаттан мин докумуоннарым тиэҥҥит бэйэҕит билсэргэ турдук буолуо дии саныыбыт. Онон биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр ити ыйытыыларга эмиэ хоруйдуохпут. Онон бэйэҕит санааларгытын суруйа олорооруҥ. Оттон биһи билигин быһа холбономмут Көтүө Эверстова дьэ урбаанньыт идэлээх киһиэхэ тиийэн кини ураты дьикти дьарыгын көрдө-иһиттэ. Онон ону көрүөҕүҥ баһалыста. Үтүө киһинэн көрөөччүлэрбит, үтүө киһинэн Олег, дьэрэ биһи кэрэ аҥардарбытыгар биһиги үчүгэй солуннаах холбонобут. Ол курдук Саха сирин отторо былаактаах кремнар уонна косметикалар бар буолларын. Ол косметиканы ким төрүттээбитэ буолуой? Сунтаар кутантыттан төрүттээх Антонина Дармидонтова. Антонина үтүө киэһэннэн дьэ баҕа санаам барҕара туолан эн бүгүн косметикаҕын бу маннык биһиэхэ дьэ тэлгэтэн туруораҕын кэпсээ эрэ туох ханааттан оттон бу косметикаҕа эн косметиканы айарга сылынан оруттан хаҕалаатын. Му мин баҕа санаам буолар. Олох урут-уруккаттан мечтайдаабыт туох санаам диэххэ дуу. Уонна бу олох бэйэм түөрт сыл быһа иддьэһдьибит идеям. Бу идеяны дьэ мин наконец-то реализацияламмын, дьоҥҥо таһаараммын, киэҥ эйгэҕэ таһаараммын бу атыыга таһаардым. Биир интириэһинэй эйиэнэ барыта сахалыы ааттаабыта. Алгыс, тускул, эрэл, дьол, таптал, саргы диye. Тоҕо сахалыы ааттаатым? Тоҕо дэтэргин киһи сүргэтин көтөҕөөрү. Холобур, мин ситиһии, ситиһии, ситиһиилэниэхпин баардахпына ситиһии кремы сиэппэр ыктаһыдьабын, сумка ыктаһыдьабын, ол аата мин ситиһиилээхпин диэн. Мотивация берехтаах. Аха, мотивация берехтаах. Онтон буллаана дьол, буллаана мин дьоллоохпун диэн дэнэн күн аайы холобур оннук хананар киһи. Бэйэтигэр холобур увереннай буолар диэммин итинник ааттатылаабыт. Тестан көрөххөрө? Бу билигин буоллааны биһиги таптал диэн креми тестаары турабыт. Бу сунтаар кытыаныттан оҥоһуллубут крем диэн. Холобур, маннык биһэбит. Уонна бу самое главное бу крем буоллаҕына туохтаабат. Килибэчигэ суола хаалларбат. Специально бу краскаланаары турар киһи ханаллаах. Кытыы Айылҕа Айылҕа Онтон ханна оҥоттороҕуну бу косметиканы биһиэхэ маннык фабрика оҥор хоох маннык производство хоох ханна оҥоттороҕун Биһиги буоллааны бу биһиги кистээбэппит ханна оҥотторорбутун биһиги Пензаҕа оҥотторобут улахан косметический завод бар ону кытта бу договор түһэрсэн үлэлиһиччэбит Очоҕуну кэлиитэ барыыта эмиэ элбэх дьэ үлэни аһар буолар. Элбэх эрэйэр тоҕо диэтэргин мин хаһан даҕаны бу переправа индини тохтаабатах киһим сунтаар буоллам дьэ. Аха ону бу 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 йыл кэлэн дьэ биллим переправа аһаллар эбит сабыллар эбит. Антон Антон бу оту кытыан бар болан сунтаа кытыана бар болан эн бэйэн илиигинэн хомуйдум диэтин дии балтыларгын кытта дьонну хайдах быһыылаахтык оҥороҥун ыыттын олох хара үлэтин бардын көрдөҕүн дии А то аан бастаан буоллаана просто бэйэбит бу бу буоллаана туох тиит туораахтара һэ маны буоллаана биһиги балтыларбытын кытта кутанаҕа стремянкалана стремянкаланна олох туох ардаҕана бэс ыйын хаҕаланыыта хомуйбуппут бэйэн этилиигинэн этилиигинэн Күөл бөҕө хомуйан ыттын хин да хомуйбут Ону примерно 4-5 кило курдук буолбута буолуо барта барта. Ол ити туохтар кытта бэс киэнин кытта холбоон игин. Ону буоллаана тохтаатыбыт, хомуйдубут илиибитинэн уонна блендеринэн барта сахалыы олох туохтааны туохпут туох оборудованиебыт туох инжиритер игин диэн. Ону блендердаан диэн хороҕун маннык илиинэн быһан хайаан, онтон хатардан. Тунян куоракка олороон аттыгар чугас улуустар элбэхтэр, ону даҕаны бу маннык отто үүнэллэр. Тоҕо эн ол төрүт дойдугуттан тиийэн хомуйаҕыный эмиэ онно айанныхха наада буолуо. Ото Сунтаар мин дойду патриоппун диэн это патриот буолда просто Бэйэн дойдун ото баар буолбута. Да, да бэйэм дойдум отум хөбүлүүбүн даҕаны дойдубун хөбүлүүбүн дьоммун хөбүлүүбүн уонна бу уопсайынан тоҕо именно ыраах сирдэртэн хомуйаҕыный диэн да ыраах сирдэргэ холобур тыа дьонугар үлэ миэстэтэ таһаарар. Оннук санааттан эмиэ бу уже хомуллан, оҥоһуллан таҕыста диэн. Сөп, Тоня, ин көрөөччүлэрбит эмиэ билбит буолуохтаахтар. Эн бу сайын бу бизнескын саҕалыыргар грант хаччы таһатаан табыллыбакка социальнай тимҥэ видео таһаарбытын ытааһыннаах, соҥооһуннаах, хомойуулаах таһаарбыккын элбэх киһи сэҥээрбитэ даҕаны болҕомтоҕо да киирбитин Дьэ, туох бу санааттан таһаарбыккын? Ото бастатан туран кыһыйаммын таһаардаам дьэ. Сыыһа ыһаналаабыттар, үлэбин ыһаналаабатахтар диэммин сөп. Ол да буоллар, ол оннук хата буолбута үчүгэй эбит диэн билигин кэлэн махтанабын дьылҕабар. Оннук буолбатаабыт буоллар бу косметика тахха хуоҕата. Ото баҕар ол оннук үс тыһыынчалан бараммын баҕар оннук дальше оҥоробун ону уһаан кэҥээн хаһан бу туот ырыынакка тахкыа дылы икки сыл ааспыт буолуо этэ а так бу билигин уже хыл аҥаарар ааста уже уже таҕыста диэн. Ото кыһыны абаны билэҥин өссө кыахаллын дуу? Оннук курдук аха. А то видеоны өссө Бурятияҕа Америкаҕа тиийэ тиийбитэ диэн кэпсээтин дии. Аха, буряттар буоллаҕына наһаа поддержкалаабыттар миигин. Аха, олох оннук улахан комментарийдар эйиэхэ барта хатаныаҕа, ити эйиэхэ туохата дьылҕа хаан эйигин бу маннык тугу моһуоллар аастын диэн ыыппыт игин диэн. Ону мин ааҕа-ааҕабын астынабын. Онно холобур атын дьонун атыннык интерпретациялаан этэллэриттэн эмиэ диэбит курдук сөп. Онтон ити Америкаттан буоллаҕына наһаа Техаска сылдьыбыт видеобун Техас олохтоохторо көрбүттэр. Наһаа долгуйбутум. Ону еще баайтык тоҕо таатыҥ, тоҕо маннык буолланый диэн ыйыппыттар. Ону хатамматаҕа проекпын кыайан защиталаабатаҕым. Таан олох аан дойдуну барнай Оннук курдук. Хайп төһө туһалыырый, көмөлөөх туу туохха наададый? Хайп хайп наадалаах дии саныыбын, но мин ол видеогар хаҕана мин хайптаары укпатаам. Мин просто кыһыыбын таһаары таһаараары дьоҥҥо уопсайынан бу маннык буолла диэн кэпсээ. Туга холбура дьүөгэҕэр дуу, ийэҕэр дуу. Ким ким да хуаҕата дьиэбэр. Олох быста ханааттан да. Быста быста ханааттан. Оҕоҥ көрөн олордохуна. Аха, оҕолорум таһдьон тахсыбыттара дьиэбэр ким да хуох. Ону Кыра оҕолор да. Кыра кыра аха кыра оҕолор. Аха, ону ола таһай тахсыбыттарын кэнтэн ким да хуох, кимиэхэ да этерим хуох, телефонум эрэ баар диэбит курдук онно. Аны бэйэҥ отличница бүккүн дии үөрэххэр кыһыл дипломнан университеты бүтэрбиккин, оскуоланы кыһыл мэтээлинэн бүтэрбиккин, онно үһүлан баран кыдьы хомойдаан булу. Ото хомойон боллаады бастакы хыраги биэрэһэннэре буллаады. Кыдьык оттон дьоҕус бизнеһи хагалырга тостуу бар буолар инник араһанай ыарахаттар бар буолан киһи хайаан туруохтаах дилер жи куттанан туруохтаах. Оны эн астаган диэти ада. Ааһанаха. Ол видеоны билин көрдөхөттө хана кэлери? Билигин көрдөхпүнэ ханаатахпына хадара атын киһи курдук. Мин болбатах курдукпун. Аха, оны көрдөхпүнэ наха хадара. Турар страницаға. Турар билигин даҕаны бар. Оны тоҕо хаттарбаккыну индиллер хэп. Оны Ити мин хин бир историям хагаланыыта диһэним. Итинтэн Антуар холобур уже билигин историята итинтэн ити видеоттан хагаланар. Антуар диэн аттатын оту? Антуар диэн Антонина Уарова. Атын оннар Испания Сөп, Антонина Антон, билигин атыыга корейскай даҕаны шведскай да косметика элбэх. Онно эн Саха сирин бу бэйэн илигине хунтаартан хойбут отун кремнээх былактаах крем кремнэр атыыга төһө барыахтарай конкуренция холорон ньулхан булаа дебит да. Эн онтон кутамаккын? Хоох куттаммаппын. Тоҕо диэтэргин буоллааны хим биир маннык сайдыы барыахтаах диим хэп тенденция биир көрүҥэ буоллаа ди бу дьоҕус бизнеска. Ону буоллаана биһиги наоборот бу хайда бу продукциялартан биһиги хайдах гынан туспа тосту туора буолуохтаах буолуохтаахпытый диэн сөп. Ол иһиттэн хахалыы ааттаахпыт. Хахалыы ааппыт таһынан холобур уже биһиги хаха отуттан маһыттан оҥоһуллубут диэн буолар бу. Биһиги холобур климатическай условиябыт даҕаны оннукка туохтур норвежская косметика диэн баар дии той скандинавская олох аха бренд оҥоруохтаахпыт биһиги манта Оччоҕуна ол Бурятияҕар Техаска эмиэ атыыга ыыттаран ол дьон көтөрлүөххүн сөп курдук. Мин бааһанаам диэн отол Амазоҥҥа тахсыа этибит диэн мечтайдыыбын. Аха. Хаана Бу баатыл ынныктары ду холобура сахалыы аттаргыт. Ону биһиги латинскайды хөрүөхпүт булаачы. Сөп. Хөп, Антонина Антон булаана бу эн араха сыанатыгар эмиэ болҕомтоҕун уурар булуктааххын. Наһаа ыарахан була дьон эмиэ ылбат булуктара дии. Төө сыаналаахтар холобура эн косметика. Холобур 2 мөһөөк 99-тан хаалынар, хаамай сыаналааҕым 5 мөһөөк 99. Ити средний сегмент диэн ааттанар. Просто орто. Орто хыналар. Манна бидилен теккара бу туох болары холобура бу улахан бутылкалаах. Бу улахан бутылкалаах сырай суунар күүгэн. Пенка диэн болар. Күүгэн. Хахалы Хахалы ааттаатыбыт. Эһигер туох бары? Бу көрдөрө кара. Бу сирэй суунар күүгэн нуучалыы сахалыы ааттаах уонна бартыгар буоллаана бу туохха туһалааҕый ханна туһалааҕый бартын эмиэ хоруйабыт бу маннык күүгэнин көрдөрүөххэ олобур маннык эрдэттэн сахсыйабыт сэ сахсыйан бараммыт уже маннык гынан сертификацияны астын дии аахан ханна астын биһиги буоллаана туох certification group диэн туох Россия үрдүнэн хаамы улахан лаборатория сертификатпытын аапсыбыппыт разы тутатына оҥорон таһааран бараннар ыраас онну ыыппыттара. Хаалаалар. Сөп бу булаҕына сытыган эрбэһин Сытыган эрбэһин уута диэн, ха? Сибэккитин уута диэн, ол это цветочная вода полынь диэн. Бу маны буоллаана туох курдук универсальное средство курдук туһанаан, холобур сирэйгэ да туһаныах хөп, илиигэ баттахха диэн, ха? Ыстаран көрөр да? Ыстарар буоллахат маннык ото боростойдуу Маннык барыстайдыр. Эмиэ айылҕаһыты көрөр. Аха, от туһуттаах мантыкпыт сөп. Ону хаама сөбүлээн холобур атыылаһаллара биһиэх холобур кыайыы. Бу били бэйэм ыыппыт тугум. Мантыкпын олох постоянно кыайыы диэн ааттаах. Ону туһанабыт, гынабыт, хайыбыт. Тоньон тут иннигэр туох баҕа санааны көрөҕүнүй? Мото бэйэм буллаана бастатан туран бу саха сиригэр биһиэхэ бэйэбит маннык производство арыйан косметика оҥорор баҕа санаалаахпын. Улахан баҕа санаам диэн ол булар. Аха, онтон кэлин биллэн турар косметический бизнес диэн сыаналаах бизнес. Аха. Саҕалыан баҕалаах киһи холобура маннык дьыалаҕа төһө харчыны ууруон нааданы капитал? Капитал курдук кырата миллион аҥара. Элбэх эбит. Ол гынан эн көмөнү ыллын ду? Ол гынан хуох. Бэйэм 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 бартын сүүрэн көтөн. Кыах бар. Кыах бар. Санаа бар. Санаа бар. Туох сана туох диэнтэй биле туох санаа кыайарын сүһүөх уйар. Дьэн саҕалаабыт дьыалан табылыннын, кырдьык көрөөччүлэрбитигэр баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн холобурга Антонина Дорбинон тылына хэпэбит. Антонина ехасы аҕыйах ылынан кэлиэхпит манна олох фабрика кэлэрбит буолуо. Аха, сөп, өссө биирдэ оператор көрдөрүөххэ косметиканы манан биһи холбонуубут түмүктэнэр. Эһиэхэ Екатерина Эверстова, Арсен Степанов көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук Саха сирин отуттан, маһыттан, үүнээйиттэн оҥоһуллубут косметика кытта бар буолбут. Онон оттон этэргэ дылы биһиги олус үчүгэйдик бииртэн биир ситиһиигэ баран иһэбит. Онон саха кыыһа ити курдук оттон косметиканы оҥорбутуттан киһи олус соһуйа көрөхсүйэ истэр. Онуоха олус элбэх киһи эмиэ манна наһаа маладьыас эбит диэбиттэр. Бу маннык курдук үлэ өссө тахса турар баҕараллар. Оттон күндү доҕоттор бу биһи кэлэр түһүмэхпитигэр Конституция хамнас уонна социальнай төлөбүр туһунан уларытыы киириэх. Хамнас алын кээмэйин уонна социальнай төлөбүрдэр индексацияларын хайаан да дойду Конституциятыгар киллэрэр туһунан этиини Владимир Путин оҥорбута. Бу суолтатын Конституция кирдээн туох уларыйарын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Оттон эһиги туох санаалааххытый, этиилээххитий биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан аҕыс 914 219 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp нүөмэрбитигэр санааҕытын суруйуоххутун сөп эбэтэр түрдэн 2 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит биһиги ыалдьыппытыттан ыйытыаххытын сөп. Бу туһунан бүгүн биһиги ырытаары, кэпсэтээри, сиһилии билээрибит Саха Республикатын Идэлээх Союзтарын Федерациятын председателэ Николай Николаевич Дегтяреву мурдубут. Баһылыс Николай Николаевич студия кириэххэ. Үтүөкэһэнэн? Үтүөкэһэнэн. Микрофоммут бир күс харан көрөр? Бир 2 үс. Микрофон чөй дьэ чөйүт. Дьэ басан биһи кэпсибитин саҕалыхпыт иннинэ дьон санаатын истиэххэ. Бу тула туох аналаахтары онун көрүөҕүҥ эрэ. Онтон кэпсибитин ыллыбыт. Конституция көнөрүүлэр кирэлэрин туһун истибитин дуо? Хаух Истибитим гынан хуам кайын этер кам. Вообще тугудан тиреге мин политиканы да тугудааны. Конечно, атын дьоҥҥо оннук, например, миэхэ без разницы. Атын дьоҥҥо кырдьаҕастарга үчүгэй буолуо. Тоҕо Россия Конституциятыгар хамнас алын кээмэйин уонна социальнай төлөбүрдэр индексацияларын киллэрэр ордугу ыйанан Үчүгэйдик аахпатаҕым, хэптэ истибитим эрэ. Просто Конституция Путин Конституция уларытабын диэбитэ дии. Эбии киллэрэбин диэбитэ. Уонна үчүгэйдик иэйэн маннык кыайан аахпакка сылдьабын. Времени нету. Суолталаах бу. Дьон оҕо хайдан иһиэхтээх, дьон потребность эмиэ үрдээн, элбээн хайдан иһэр ба. Тугу биэриэҕэй холобура киирэн? Оттон билбэтим. Ордук буолуо мин санаабар. Билигин үлэлиир дьоннор холобура дьон арый туора көмүскэллээх им буолаллара буолуо дии саныыбын. Бүтүн Россия Конституциятыгар киирэр буоллаҕа. Ага, тем более бүтүн Россия буоллаҕына үчүгэй буолуо. Холобура пенсия уонна ити пособие сылайы индексацияланар диэҕэ. Ол иин барыта киирэр буолар эбит. Тэбэт түттэ. Саҥа иһиттин да? Мен саҥа иһиттим. Налогка индейилаах буолар. Наада дуо киирэр наада уттуо. Биһиэхэ без разницы. Ол тэрилтэҕэ налог киирэрэ невыгодно походу. Мин санаабар Конституция кииримиэн наада туох иһинэн баарыллан дьыала. Туох иһинэн? Правительство бэйэтэ быһаарылын Конституцията да уох быһаарыллар дьыала булуктахпа. Конституция. Ото Конституцияҕа сүрүн туохтар киириэхтээхтэр мин санаабар. Дьэ курдук дьон санаатын иһиттии үчүн кэн көс. Эн ханаҕар хайда экилер ханаларын маны кырдык түмүк курдугун хайда. Тон ити тон роктор ити улаханнык ахайбаттар эбит. Дьиҥэтэ тон конституция диэн биһи төрүт сокуоммут буолар. Онно киирбит кырдьык отон мээнэ элбэх киирбэт. Ол гынан баран чопчу наадалаахтар баар буолуохтарын наада. Ол курдук ити биһиэхэ конституцияҕа бу үлэ төлөбүрүн туһунан бар 37 статьяҕа. Ол гынан баран итиннэ бу индексация туһунан суох. Билеги курдук ото Конституция 93 сыллаахха ылыллыбыта. Онтон дьэ бу кэнники уларыйыылар бардылар. Билеги курдук онтон сыллата инфляциялар да бааллар. Онон холобура бу боппуруос Конституция киирэрэ олус наадалааҕынан ааҕабыт биһиги. Онно төрүтэ туохханый? Онтон дойду президенин еще бар эмиэ быһааран биэрбитэ. Холобура, бу үп-харчы суох диэн, бу холобура ыарахаттар бааллар, финансовай ыарахаттар бааллар диэн индексацияны ыыппат туһунан правительство дьаһаллара таххан тураллар. Билеги курдук бу аҕыйах сыллааҕыта бу дьон бюджет үлэһиттэрин хамнастарын кэккэ кэмҥэ индексацияламматаҕа. Хотя инфляциябыт сыл аайы бара турар. Ол иһин итини тохтотор сыаллаах, онон уопсанан дьон көмүскэллээх буолуутугар диэн ити этиилэри киллэрдэ. Маннаттан билеги курдук ити хамнас алын кээмэ үлэ төлөбүрүн алын кээмэйэ бу приличный минимумҥа тиийиэхтээх диэн тиийинэн олоруу бу үлэһит дьон кэннигэр нэһилиэнньэҕэ тон дьиҥ чаҕынылан көрдөххө быһах эригэр ити конституционнай быһаарыы таххыбытын кэннэ билеги курдук бу 2017 сыл ахсынньы сэттэ күнүгэр итиннэ уларыйыы киирэн турар. Бу үлэ түрбэн алын кээмэйгэр районный коэффициент уонна северная добавкала киирбэттэр диэн. Бу иннинэ кырдьык биһиги бу дойду үрдүнэн бары хуга тоҕус эрэ регион үлэ төлөбүрүн алын хамнас алын кээмэйин бу приличный минимумҥа тиэрдибитэ. Онтон ити быһаарыы кэлбитин кэннэ дьэ билигин биһиэнэ бу балтараа төгүл үрдүк буолла. Ол иһин хайдар би биһиэхэ ити дьайбат курдук, ол гынан баран дойду үрдүнэн күн бүгүҥҥэ дылы бу хамнас алын кээмэйэ приличный минимумҥа тиийбэтэх регионнара бааллар. Ол иһин дьэ итини чопчулаан киллэрдэ. Онон итинэн таһынан холобура биһиэхэ даҕаны ылан көрдөхпүтүнэ оройуонна кэписиэннэрбит араастаһаллар. Билеги курдук хоту иһиргэ бу икки икки Ити биһи республикабыт иһигэр. Республика иһигэр хэпте. Онон аны туохтар бааллар. Ити севернэй надбавканы хорох туохтарга тастан кэлбит дьоннор дии ханаада надбавкалар хуох буолар. Инне гынан кыра багайны ылаллар. Ити приличный минимумга почти тиийэ тиийбэт. Ол иһин эмиэ киилэргэ эмиэ гарантия бар буолуохтаах диэн ити эмиэ чопчулуур. Онтон туох индексация киининэ ылар көрөр буоллахпытына. Дьэ бу маннаттан кини этэн турар бу индексация пенсияны индексациялыахха диэн уонна социальнай выплаталары диэн. Социальный төлөбүрдэри. Сахалыыта төлөбүрдэр буолаа дии. Онно биһиги ити эмиэ олус наадалааҕынан бэлиэтиибит. Тоҕо этэр билиги курдук сорох кэмнэргэ эмиэ дьэ үп-харчы тиийбэт, пенсионный фонда харчы тиийбэт диэн индексация ну бэт кыраны оҥороллор. Оччо үлэлиир пенсиялаахтарга эмиэ индексацияланар да үлэлиир пенсиялаахтарга. Оо, дьэ ити ити туһунан этиллибэт эрээри, ол гынан баран холобура индексация диэн тугуй диэн. Осенан биһиги билигин да үгүстэр буккуллаллар. Бу хороҕор ити хамнас үрдүүр дииллэр, хороҕор буолла индексациялаатыбыт дииллэр. Индексация буолана чопчу, холобура инфляцияны кытта быһаччы ибээстээх. Бу индекс потребительских цен диэн инфляция кээмэйэ били биһи сыаны үрдээһинэн сөп түбэһиннэр индексация. Ол аата ол бір индексация бара буоллаҕына бу инфляцияттан кыра итэҕэс буолуохтаах. Онтон үрдэтэр буоллахына эн баҕар онтон таһынан да үрдэтиэххин сөп. Ол иһин ити социальная гарантия быһыытынан инфляцияны этиллэр. Онтон ити эн этэрин сөптөөх биһиэхэ билигин бу дьүүллэһии тон билиги курдук дойду үрдүнэн барытынан бара турар. Манна 190 чыһылаҕа бу ФНПР бу идэлээх союзтар Россия профсоюзтара онно эмиэ дьүүллэстибит, федеральный совет буолла. Онно биһиги ити этиилэри чопчулаан киллэрдибит. Холобура бу индексация уопсай тылынан регулярно үрдэтиллэр диэн. Ол аата бириэмэттэн бириэмэ үрдүр диэн. Ону биһиги чопчулаан итиннэ бу конституция сыл аайы үрдэтиллэр диэн эбии киллэрдибит. Уонна онно ыйдыбыт хайаатар даҕаны бу үлэлээбэт пенсионердар пенсиялара эмиэ индексацияланыахтаах диэн. Билиги курдук билигин бу 16 сыллаахтан үлэлиир үлэлиир пенсионердар пенсиялара индексацияламмакка турар. Ол гынан баран итиннэ бар самый сүрүнэ. Да, итиннэ ол гынан баран манна этиилээх. Холобура үлэлээн бүттэхтэринэ бу сылларга индексацияламматах сумма индексацияланар диэн. Ол гынан баран эмиэ нюанстардаахпыт. Ол индексацияланнаҕына? Ол индексацион бүтэйигэр типа бартын ылаллар диэн буолла. Син биир ылаллар. Син биир ылаллар диэн. Ол гынан баран манна тон эмиэ туохтаах отон киһи букатын кэлбит киһи суох. Тем более билигин орто хаас биһиэнэ тон ото хака херейин балайдан. Онто хорох регионнарга бу били көрөбүт статистика данныйын орто хаас нэһиилэ пенсия хааһыгар тиийэр. Олейин итиннэ ол аата аңардар буоллаҕа дии холобура бу еврейская автономная округ 60 саас эр дьон киэнэ орто хаастара. Ол аата холобура аҥара тиийэр аҥара тиийбэт диэн буоллаҕа дии ортотунан ылан көрөн буолар. Ол онно эмиэ сүттэриилээх буолан тахалар. Ол иһин ити биһиги дойдубут социальнай судаарство буоларын быһыытынан ити туохтар хайаатар даҕаны конституция киириэхтээхтэр диэн ити биһиги өйүүбүт оннуттан итинник этилэри киллэрдик. Сэ биһиги көрөччүбүт кытта иһдилэр. Оны истиэххэ истэбит үтүө киһэнэн. Драво. Драво. Баһалыста телевизоргын истиме, биһиги төлөпүөҥҥүн истиэххин наада. Истэбит үтүө киһэнэн. Кыччатабы, кыччатабы да. Ага. Олу үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Драво. Ыйытыгын баһалыста биэр истэбит. Драво Николаевич, бу Мурат диэн конституция киллэрэр диэн буолан турар. Аны Мурат диэни бастакы ким? Мурат диэни ким олохтууруй ол? Сыллаа Мурат билин билэн уларыйар, тэлэрийэр, түһэр таххар. Бу размерин билин мин өйдүүбүн 14 тыһыынча тахабыалаах курдук эти. Ону боллантан сыл аайы уларыйа турар. Билин кризис быһыытынан кэлэр сылга бюджет хачытыты кыччатыр муруопут 10 тыһыынча иэмистэхтэринэ дьэ тиме бутуор буккурдаах. Уонна иккис вопрос диэн бу Муруот диэн бу конституция аан дойдудан биирдэ мин өйдүүбүнэн биирдэ дойду онно киллэрэн дьэ закон ылынар эбээт диэ. Ити биирэ ити иккис вопрос. Аны билин теттим де холобура мурукка пенсия тэнниэхэ диэтэ. Муруоттан кыччыахтаах пенсия эти базовый да. Онтон эһиил тиийэн холобура 10 000 буолан хаалла бу пенсиям базовай эмэ кыччыыр да. Ити элбэх манна туох боппуруостар бааллар, ону иһити бу Николай Николаевич биһи бары бу хакайры өйүү курдук эттин. Манна улахан кэпсэтии барыахтаах этэ, оттон тоол эн өйөөбүтүн дуу, правительство өйөөбүтүн дуу, манна маана бар оруолу буолуохтаах. Бүтүн үчүгэй бат эппиттирим буоллар. Сөп махтал. Ити кырдьык кэпсэтии дьүүллэһии барар да Отон биһиги отон дьүүллэһиилэр бараллар булла дии. Элбэх дьүүллэһиилэр бардылар, ол гынан баран ити мин билиги быһаарбаппын. Билэргэ курдук, бу боппуруос дойду барытын куоластааһыныгар тахсыахтаах. Дьэ ол онно эн этиэххин сөп, сөбүлэһэргин, сөбүлэһэргин, сөбүлэспэккин. Пока ити мин хорох эппит тылларым биһиги бу икки сааҕыга поправкалары эрэ киллэрдибит. Билэргэ курдук онно чопчурулар. Оттон муруот биһиэхэ конституция төрүкү баара. Ол гынан баран именно бу проречный бу тиинин олоруу кыра кээмэйигиттэн итээ хуомулуктаах диэн биһиэхэ онно хуоххатта. Ол этим. Онтон ити муруот уларыйа да уларыйымма да чахчы муруот билигин сокуонунан ылыллар. Сокуонунан уларыйар билиги курдук били сыллата аны сокуоҥҥа уларыйыы киирбитэ. Сыллата индексацияланар диэн. Онон билигин бу тохсунньу бастакы күнүттэн билиги курдук дойду үрдүнэн 12 тыһыынча мөһө хотут. Онно биһиги бу районнай коэффициент севернай надбавкабыт эбиллэн, холобура биһиэхэ лаппа үрдээри турар. Биһиэхэ билигин 30 тыһыынча үс мөөх үбэ биэс. Бу центральный улуустарга. Ити толору северная надбавка тегин барта ағылдар болар. Ити уонна оройуна коэффициентна 5 сылы хетте болла. Онтон хоту, онкайын улахан 33 тыйынча 9 мә 64 соккой бол. Да? Онтон холобура ити туохтаах дед. Хорох били хаһаайыстыбаны тэрилтэ бюджет тэрилтэлэр эбиһэтилинэ уонна коллективный договордаргар холобура ити районный коэффициены ылыммыт дьоннорго итинник буолар. Онтон коллективный договора хуох ити чааһына ин тэрилтэлэр бааллар. Олорго онтон Российская Федерация правительствотын ураага бар. Онно биһиэхэ холобура центральный улуус киэнэ районный коэффициент 5 сыла иттибет. Онон ити ылан көрөн ити хүбэл тыһыынча 6 6 холкубайтан кыраны кимде ханна сылыылта. Онтон ити пенсия киэнэ муруота кытта ити туохта сыһыана бу. Бу пенсияға пенсионер бэйэтэ ми тиийинэн олоруу кээмэйдээх. Приличный минимум пенсионера диэн. Дьэ ини кытта хибээстээх. Оннотон билеги курдук итиннэ сокуоннарга эми олоруу кили пенсия билигин бу хыллата индексацияланыахтаах. Уонна бу инфляцияттан Сөп, Николай Николаевич, итини салгыахпыт эрэ биһи кылгас билиҥ реклама барабыт. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытан иһин диэн ыҥырабыт. Итиэннэ биһиги төрдөн 2 38 97 нүмергэ эмиэ эһиги санааларгытын истэргэ бэлэммит. Эриэн кэлээриҥ биһиги бу Конституцияҕа хамнас алын кэмэ уонна социальнай көмө индексациятын хайаан да киллэрии туһунан кэпсэтэ олоробут. Онуоха Николай Николаевич Дегтярев Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын председателигэр дьиттэр. Дьэ, социальнай төлөбүрдэр диэни баардахпытына, итиэннэ туохтар киирэллэр? Рад компенсационная выплаталар, ити же холобура материнскай капитал боллун, инвалидтерге төлөбүрдэр боллун, ити арахсаллар. Социальные выплаталар федеральный льготниктар киэнэ диэн бар, аны региональный льготниктар диэн бар. Оно ити төлөбүрдэргэ сыллата эмиэ, отон сыллата индексация бар булуктаах туһунан этэтилли. Очон хин бир Николай туорулары үрдээһин индексацията бар булла. Отон биһиэхэ хомойуох эната хин бир инфляция бар булла. Ити үрдээһиннэр барыта инфляцияттан итэҕэ хуо. Индексация именно оны этэр. Бу инфляция кээмэйиттэн кырата хуох үрдүөхтээх. Ол ол туһунан этэр индексация. Инфляция кээмэйиттэн кырата. Да, инфляция кээмэйиттэн. Ити индекс потребительских цен диэн эти статистика ылай данныйдар отон дьиҥэтэ кварталай таһаарар, онно сыл түмүгүнэн эмиэ таһаарар. Онтон дьэ бу холобура Россия правительствота индексацияны официальный данный бу тахпыбытын кэннэ февральга оҥорор. Биһиэхэ буолла хаха эригэр арыйатыннаах. Биһиэнэ буоллаҕына прогнозная инфляция диэн оҥороллор. Ол иһин сорох кэмҥэ бу инфляция кээмэйин кытта сөп түбэһимиэн сөп. Ол туһунан ити этэбит Россия буоллаҕына 2018 сыллаахха итиннэ көспүтэ. Онон биһи билигин эмиэ ити боппуруоһу туруорсатыыбыт, туруорсабыт даҕаны. Бу биһиги официальная инфляцията итэҕэ уох. Холобура публичное обязательство буолаллар ити барыта. Ону толордубут дииллэр, онтон холобура билигин бу официальная инфляцияны күүтэ олоробут. Хака эригэр 3 бырыһыан буолар дуу, 3 сылай 6 дуу, эбэтэр 4 бырыһыан буолар дуу диэн. Холобура, билигин бу сүүрбэ сылга биһиэхэ бу ити туох социальный выплаталар 3 бырыһыан индексацияланан тураллар. Оттон Николай Николаевич, бу биһи биир ыйытыкка биир киһи этэр дии. Ити барыта Конституция киирбэккэ эрэ правительство таһымыгар уурааҕынан быһаарыллыан сөп диэн. Ити кырдьык хайдаҕа итини буолуон сөп да? Онтон дьиҥэтэ социальнай туох быһыытынан буолар. Оттон сиэппитин курдук дойду президенти мээнэ эппэт. Биһиэхэ оттон элбэх хокуоннар бааллар. Дьиҥэтэ оттон социальнай государствобыт элбэх хокуоннар бааллар. Ол гынан баран хокуон барыта туолар диэн этэр эмиэ усуктарда. Араас биричиинэни булаллар, көрдүүллэр. Те билигин эти уна внешний фактордар эмиэ дьиттэ. Эти санкциялар буолбуттарынан на самом деле бу 14 сыллаахтан эти хас да сыл хамнас үрдээбэккэ көрдүлэр. Онтон били дойду президени ыйааҕа таххар, онно аҕыйах категорияны, холобур учууталлар, быраастар, киилэ киин үрдээтэ, атыттар киэнэ хамнастара хаалан хаалла. Ача бараларын киэн үрдүүр буолар да? Ол киилэ киэн үрдээн испитэ, индексация барбакка, киилэр хамнастарын таһыма айас хаалан хаалла. Билигин ол иһин самый проблемный бу хака иһэригэр бу хамнас араастаһыытын боппуруоһа буолла. Олор прочие категории диэн. Ити президент ыйааҕар киирбэтэх дьоннор хамнастарын таһыма билигин аны били бу үлэ төлөбүрүн кээмэй үрдээтэ. 30 тыһыынча киилэр хамнастара 30 эмиэ бу кэмҥэ. Холобур үрдүк үөрэхтээх инженердэр бу туох да квалификацията суох бу алын хамнастаахтар боростуойна техническэй үлэһиттэргэ тэх хамнас буолаалар. Дьэ итинни бу билигин ити этэ сатыыбыт, ол иһин онтон ааспыт сылга Ил Дархан анал бу ыйааҕа таххыбыта, бу концепция туһунан. Хамнаһы совершенствование концепцията ылыллыбыта. Онно ити итиннэ чуобатык раздел быһыытынан сылдьан бу хамнас араастаһыытыгар үлэ барыахтаах диэн. Онон быйылгы сылга итини күүтэбит. Онон хайаатар даҕаны ити биһи ааҕарбытынан бу прочее көтүгөр араас ити бюджет үлэһиттэр ити тыһыынчаттан тахса киһи. Киилэр хамнастарын хотя бы минимум бу 10% үрдүөх. Оччо ити Конституция киирдэҕинэ мэктиэлээһин диэн баар буолар. Конституцияҕа дьэ киирдэҕинэ ити туох даҕаны мөккүөрэ оһох хайатар даҕаны сыл саҥатыттан этиллэрин курдук бу индексация Итинник түмүктэлиннэт. Сэ биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дииллэрин истэбит. Үтүө киһинэн холбуубут. Эфиргэ баргын. Баргын, аха. Раба. Ыйтыгын. Мин манна боппуруостаахпын. Туох диэн? Хамнас алын кээмэйэ диэн баар буоллаҕына, киирэр буоллаҕына дии. Хамнас үөһэ кээмэйэ диэн эмиэ баар буолуохтаах буоллаҕа. Урут буоллаҕына хойуу саҕана оннук потолок диэн баар этэ. Холобура, бу алын хаамай кыра хамнастаах үлэһиттэн уонна бу үрдүк хамнастаах холобура биир кэлитиһигэр разницата бачча буолуохтаах, мантан үрдүө буолуохтаах диэн. Тоҕо диэтэххинэ, холобура биир киһи туохтаан ол 150 киһи хамнаһын ылар буоллаҕына, ол хас эрэ киһи хамнаһын көҕүрэппит курдук буолан хаалар. Если где-то прибывает, значит где-то убывает диэн өйдөбүл баар. Э? Уонна буоллаҕына где-то хамнас кэмигэр бу дьон вниманиетын уурар. Бүгүн хас да элбэх вопрос баар. Более важные вопросы. Э? Бүгүн буоллаҕына норуот өйүн санаатын атыҥҥа халытааһын диэн курдук анныйын буолара. Ити бээлэрин чисто туохтарыгар меркантильнай боппуруоска кэлэн иҥнэн хаалаллар. Итиннэ буолаана президент суруга диэн баар, хайдах дойдубут хайдах дальше хайдыахтааҕа диэн баар. Дигинэн барыта билигин глобальный өттүн көрө сатыахтааҕа дибит. Онтон хаҕалаан баран ити хамнас кэмиэр. Уонна биир даҕаны дойду конституциятыгар итинник хамнас алын кээмэйин көрбүттэрин тоҕо өйдөөбөппүн. Баһыыбаларын. Сөп, махтал эриэн кэлбит. Тон эмиэ төттөрүттэн ыллаха дии. Конституция, урукку да конституцияларга хэбиэскэ да үскэниэлити бааллар. Үлэ төлөбүрүн онон кээмэйин туһунан бааллар. Ити көрүллэн-көрүллэн бу 93 сыллаах конституция эмиэ киирэн турар. Онтон ити үлэ төлөбүрүн холобура халайааччы кэннэ ити ограничениелар бюджет үлэһиттэрин кэннэ государственный муниципальная служба кэннэ барыта ограничениелар. Холобура бюджет үлэһиттэрин кэннэ бу үөрэх систематыгар үс төгүлтэн үрдүө уохтаах диэн бу туохтан үлэһиттэрин хамнастарыттан диэн. Онон итинник ограничениелар ити балаһыанньа быһыытынан киирэн тураллар. Онтон хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэргэ ити үөһэ потолок диэн суох. Онно кинилэр бэйэлэрин дохуоттарыттан. Оччо бюджет тэрилтэтигэр инник туох бар? Бар. Хааччах бар, барыларгар бар. Мээнэ кимдэ ҕаны үрдэтэр кыаҕа. Оточи кырдьык ити конституцияны кирдэ ким контроллуур буолар? Уонна итиннэ ханна Конституцияны сена контроллуур Конституция гараны президент буолар. Маны таһынан билеги курдук конституционный суд бар. Конституционный мунньах диэн бар. Ити ити улахан туохтар бу конституция толорuyla киирэллэрин контроллуур. Онон ити хаамый улахан инстанциялар итилер буолар. Онон хаамый ити курдук биэхэ президент гарант конституция. Аны маннык ыйытыыларга киириэххэ сөп. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Мен быраатым инбэлиит оҕордаҕыттан билигин төрдүн бес саастаах пенсияты ЭДВ-нан илиитигэр ылара 13 аҥар тыһынча. Бу прожиточный минимумтан кыра дии тоҕо үрдээбэт диэн ыйытар. Чи пенсия арыйдатын да? Ити прожиточный минимум тус туһунан. Холобура оҕолор киэнэ туһунан диэн, үлэлиир дьон киэнэ туһунан диэн, пенсионердар киэнэ диэн туһунан. Ол иһин итиннэ интен син биритэҕэс буолбат. Олор ити пенсия кээмэйэ социальный пенсионерлар дьоннор киэннэр ити приличныйтан кыра буолар. Онно ити региональный социальный доплата диэн оҥоһуллар. Тон бу билиҥҥи былырыын балайда үрдээбитэ, быйыл да иһин улахан үрдээбит онон баҕар ити кээмэйэ аччаан биэриэ. Ол гынан баран уларыйбат ити иһин би приличный минимумтан кыраны ылыахтаахтар. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар дьоҥҥо туох туһалааҕый диэн? Тыа хаһаайыстыбатын онтон ити туох буолла? Үлэһит дьоҥҥо бу туһалаах хапты. Холобура, тэрилтэ халааччылара, собственниктар, үлэни биэрээччилэр, холобура, ити муруоттан итэҕэйэ суох хамнаһы биэрии суохтаахтар. Ити кырдьык ото уустук вопрос, ити чааһынайдарга да буолла, уонна особенно тыа да хаһаайыстыбата хотуртааҕыга дылы биһиэхэ статистика да көрдөрөрүнэн, биһиги дьоммут били хамнастара Бу сокуонунан ирдэниллэр уонна да биһиги соглашениебытынан ирдэниллэр кээмэйбититтэн кыра этэ. Ону хайдах буолуут? Чо тоҕо бу маны эппиэккэ таппаппытый диэн итинник кэпсэтиилэр буолуталаан ылбыттара. Билигин буоллаҕына уже оннук кэпсэтии суох. Билигин федеральный сокуон дойду үрдүнэн барытынан действуйдуур. Онно эбии ити конституционный суд быһаарыытынан района кэпсэтинэн набаккабыт эбиллэн. Холобура, ол ити этиллэр кээмэйдэртэн 30 тыһыынча үс мээх үбү биэс солкуобайтан чабы сүнньүнэн ортотунан эттэххэ, кыра хамнаһы ким да биэриэ суохтаах. Онтон бile син биир холобура НДФЛ-быт подоходный налог ким тутулла. От ити колостааһын туһунан туох эмит билигин биллэр да хаһан колостааһын буолар? Ити колостааһын туһунан истэҕэ ити же уларыйыылар киириилэригэр итиннэ бу колостааһын киэнэ бар буолуоҕа. Тон сүнньүнэн биһи көрөрбүтүнэн онтон ити үгүс дьон кэпсэтии быһыытынан пока быһаарылла илик. Муус устар 12 күнүгэр буолуон сөп диэннэр ити быһаараллар. Оччоҕо колостаах быһалахтык буоларый? Итини хүрбэкки уларытыы диэн дии конституция холобура. Отол билиҥҥи туругун өтө проект быһыытынан буолла. Билигин билигин икки сааҕыга, үс сааҕыга уларыйла киириэхтэрэ. Аны били Госдума не көрөн баран туох бар регионнарга барытыр ыытыахтаах. Бу регион холобура биһиил түмэммит ону эмиэ көрүөхтээх. Онно добрый гыннаан дьэ биирдэ мунньуллан кэлэн дьон бу дөдүрдэн онтон дьэ куоластааһыҥҥа таххар. Ол куоластаата дьон барыта өйөөтөхтөрүнэ ити конституция уларыйла киирэллэр. Манна бюджетная организацияҕа детсадка үлэлиир үлэһит налоговый бюджета хайдах ылыктааҕый? Дьэ арыйдатын оҕус боппуруоста. Булбуппут. Сыананы сиппэппит, сыанабыт наһаа ыарахан дииллэр. Профсоюз бу Саха сиригэр уонна киин регион хамнаһа тэҥнэспитигэр туох санаалааҕый дииллэр. Регион условията учуоттаммат. Отон киин регион диэн холобура туохха Москваны кытта, оннан бу Санкт-Петербург. Ити туспа федеральный туохтар диэххэ наада. Онтон атын регионнар, конечно, биһиги наһаа хаалбаппыт. Конечно, били биһигиттэн үрдүк бу Чукотка хамнастаах, Сахалин хамнастаах, да. Онтон Дальний Востокаттан биһини наһаа кырата суох хамнастаах. Онтон атын ол центральный улуустарга диэн, регионнарга диэн эттэххэ то киллэртэн син биир үрдүк. Просто эти Москваҕа уонна Питерга олох татаһыма үрдүк, онтон ити хамнастар да кырдьык үрдүктэр. Онон биһиги там билигин ити боппуруолин күүскэ тураса бу уһук хотугу, онон Дальний Востокка дьону үлэлтиэхпитин, олордуохпутун баҕарар буоллахпытына, бу төрдүттэн көрүллүөхтээхтэр диэн бу ааспыкка алтыс Северный форум буолбута. Ол быһаарылар рекомендацияларын билигин Государственная Дума көрдүбүт. Онтон өссө манны дьүүллэ ити сокуоҥҥа уларыйыылар киирэннэр осена ити хамнас таһым иһин биир үрдүөн Сүрүн иһин биир тутулук билигин бу хамнастан Оччотугар билигин Конституция киирдэҕинэ биһиги толору мэктиэлээх буолабыт диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп буолуой. Оннук уонна ити курдук нюанстар баар буолуохтаахтар. Ол үлэлээбэт пенсионер да пенсиялар уоннан хамнас хайатар да индексацияланан. Оннотон ити дьоннор туохталлар дии биһи кыттыспаппыт бэйэлэр баара. Оннук буолуман наада. Дьэ бу да бары кэлэн адьас кыттыахпытын наада. Севден Николай Николаевич, бүгүн кэлэҥҥин биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйдаабыккар, санаабын үллэстибиккэр махтанабыт. Оны түлэн тахсылаах буолун. Күнү көрөөччүлэрбит манын биэриибитин түмүктүүбүт. Бука барытыгар болҕомто тиийэн махтанабыт. Аныгыс нэдиэлэҕэ көрсүөххэ диэри.